Pero, strawberry lang kinain yan. Tindi lang dumi yun. Naipag ano yun, labanan. Naliligo na siya. Ito po si Baby Amira. Pagkatapos kumain ng strawberry. Hey! Parang may paglaban no? Nilagay niya pa sa helmet. Our God Almighty, all thy holy, merciful and mighty. Ayaw tumingin na. Mira. Mira. You want baby there? Di ba favorite mo to? Dati nung baby ka eh. Ako na, magdudumi ka eh. Yan na. Nangangasim. Asim ba? Tayo papatungin pa muna sila. Saan pupunta si Amira? Saan pupunta yan? Brum-brum ikaw? Amira! Baby! Mira, do it like this, huh? Yay! One more pa, one more. Ging, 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 ging. One more pa, one more. Ging, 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 ging. Oh, ikaw naman. Ikaw. Gawin mo yun. Ganun mo. Wow! Ang gulo-gulo naman ng baby girl ko. Natawa ko. Ganun mo. Ganun. Ito, ipit mo dito. Oh, yan. Wow! Galing ah! Tinatanggal mo naman. Tara. Bye-bye. Hey, baby Amira. Hindi tayo pwede niyan, Amira. You want this one? Pwede. Baby Amira. Nagtutot. Baby Amira.